Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, peugah lé Nabi, "La'anallahu al-khamratu," "wa bai'aha, wa syaribaha, wa mushtariha." Yakni, oleh Nabi dalam sebuah hadis, dilaknat oleh Allah Taala akan arak dan tuak. Dilaknat Allah Taala ie arak dan tuak. Ie arak nyoe minuman keras yang terbuat dari anggur, perasan anggur. Dan ibu macam-macam, jeuet keu mabök. Dan tuak, tuak nyan ie jok masam tu. Atau ie teupek, itu dapek buoh. Mabök ureueng tadi. Dan orang-orang yang menjualkan dia, nyang peubloe ie tuak nyan, nyoe geulaknat lé Allah Taala. Dan yang minum akan dia jih. Ya, nyan jih. Ya, nyan jih arak jih han, ngon pih gelek, ngon pih sabé, ngon jih minuman keras, nyoe sama jih ngon ureueng peubloe. Peubloe dan minum, dan yang membelikan dia. Nyang geumat takot. Nam bloe. Nam peubloe keunong laknat bak Allah. Nyang jih keunong laknat. Óh lheueh ureueng peubloe ie minuman atau sabé atau ganja, nyoe keunong laknat deungon Allah Taala. Dan orang yang membelikan dia, hitam mukanya. Ureueng mabök lam dunia, jamaah sekalian, ureueng inong maupun ureueng agam nyang mabök, ingat hitam muka. Muka hitam. Maka wajar digunakan kalung hitam. Wajar. Yaitu ureueng akan hitam muka bagi ureueng-ureueng nyang jieb arak ataupun jieb tuak, minum minuman keras dan sejenisnya, termasuk ganja, morfin, heroin, atau ulôn dan sejenisnya, termasuk sabu-sabu. Ya. Nyang tinggai mi geubangkit Allah uroe kiamat hitam muka ni. Ya. Ureueng jieb tuak hitam, hitam muka. Dan biru matanya. Tak kuah biru kan? Muka hitam tu, mata biru. Kiban jaweueb ayat tu lagi ureueng nyan. Nyoe ureueng putéh mata biru, lagak. Nyoe hitam muka, muka mata jih biru. Nyang ureueng jieb minuman keras nyan dia. Dan biru matanya. Dan pada lidahnya, ureueng jieb arak nyan terjulur atas dadanya. Itu lidah. Itu bak dada, tu tak di dada. Sebab ureueng inong ka na mabök jinoe, sebab agam dah. Ada hana mabök jih, peubloe ganja, ureueng inong peubloe sabé. Atau ya, bloe geudong. Peue pengedar hari. Pemakai, pengedar, agen sabu. Nah, man. Nyoe tinggai, maté-maté, hitam muka, biru mata. Dan lidah teupot, oh, mak dada, mak dada. Kau nyoe, watèe bangkit lagi. Watèe bangkit, uroe kiamat. Watèe bangkit balik, uroe kiamat. Ya, ya. Tu bak dada dengan tutut lidah. Maka mengalirlah atas mulutnya, ya, pakcik. Ilée bak ureueng nyang jieb arak nyan, nadah, nadah. Nah, mesti beutôi. Iteubiet lam lidah, lam babah ureueng nyan, nadah. Maka bencilah sekalian manusia daripadanya. Meubeungèh teuh gob laén, turun nyan. Apa beungèh, ingin gulong, bèk lalu. Bok wa kotoran busuk di dalam lalu diri. Nyang watèe geubangkit, wa akhirat dia, lam padang mahsyar. Maka jangan kamu, nah, kan? Maka jangan kamu beri keubit. Salam atasnya. Ureueng nyang jibaga ilôn donya, bèk jok saleuem. Dosa teuka jok. Biasa jok saleuem ka geuh dah, tapi tateupeue. Teungku Wan lôn geuteupeue geupiep aja. Lôn hana jok saleuem Teungku Wan. Dan jangan ziarahi akan dia apabila ia sakit. Sakét buah bak piep gajah atau piep sabé, ka jeuet atu. Bah hati ina. Nampak? Oh, piep sabé. Baju tu sabé aja. Hukum ladom, berjagung ngon teman gampông, rumah putih je. Hukum sabé. Tapi meunyoe sabé-sabé, sabu-sabu, itu tidak boleh. Dua S dari, atau S2. Oh, S2, sabu-sabu, sabu. Dua S. Ya, jelas. Hati-hati, ayo, nak gagal. Nyang ka kadang ka teulibat ka pernah, ka jeuet tarék droe, tarék diri. Piôh hék nyoe ka jeuet, hana jeuet dah. Maka bangga boka, tobat Allah. Leupah jak riwang, leupah cok pulang. Leupah jak kan, riwang itu, leupah cok pulang ka sagoe. Nyoe na teucu lagoe, na teupeurah ugoe. Tiep ah. Sebab Naga nyoe teumasuk Naga Raya secara skop kabupaten, Laôt Mirah nyang masalah narkoba. Di kalangan apapun, boh PNS, boh polisi, Polri, boh tentara, TNI ataupun masyarakat biasa, ya, Laôt Mirah, coreng tali ini ya, tentang minuman keras ataupun sabe nyang keubeh cit. Jadi, jok saleuem mantong cit han, hanjeuet ureueng pih sabe, ureueng jih minuman keras. Mata muda cit han ilèe, mata muda Pak Daman, minuman nyang brat lé. Figur anggur jameun tu. Ha. Mata nyang meunyoe keu lé nyan ka na sabe. Cuma hana sabe lé. Na jameun ganja jameun na. Menurut cerita-cerita jameun. Jadi, sakét hanjeuet tajak tamu nyan. Dan jangan kamu sembahyang atasnya apabila ia mati. Nyoe maté ureueng sabe, maté kana buet sabe, buet minuman keras. Kamoe kuboh ibadah teutôp ngon mata, jeuet teutôp ngon lidah, teutôp ngon mata, ka innalillah, ka meuninggai. Nyan han geubi seumayang jeunazah ateueh ureueng nyan. Karena bahwasanya ia kepada Allah Taala seperti orang yang menyembah berhala. Ureueng maté lam keuadaan tam teumé tobat buet minuman, buet sabe, maté, han geubi seumayang. Maka han geubi seumayang, seolah-olah ureueng nyan lagèe kafir. Lagèe jiteumah patong berhala. Maupun teumah patong berhala kon Allah teumah. Maka gimana seumayang keu ureueng nyang teumah patong? Apa teuh jatuh ke cahaya mati, gimana teumah? Gimana seumayang keu cahaya? Meunan umpamakan. Ya ke? Anak terlibat kalian. Ha? Ha, corona. Aku papa ke kerana ni, Pak. Bukan kerana. Ha. Nyan hak awaknyan nyang peugah-peugah nyan, tapi meunyoe maté lagèe nyan tateupeue bahwa meuninggai lam keuadaan buet minuman keras atau buet sabe, buet barang-barang narkotika laén, nyan hanjeuet tajok saleuem, hanjeuet taziarah apabila jisakét, hanjeuet taseumayang apabila jimaté. Karena maka Pak Nana, ureueng nyan sama ngon ureueng teumah. Dan Cina sama. Ha? Apa dia? Dia, apabila meninggal Pak Nana, tak sembahyang. Apa meninggal Pak Nana, meninggal di am tu. Nyan yang dia cakap apa pun. Tapi meunyoe meninggal ureueng model nyoe, maka dekat terlibat nyan, tarik pegang. Tobat ke Allah. Cuba lagi jalan wan ka tu silap. Aku tutup wan. Ha, mungkin meunan rasa menyesal. Ya, lagi aku perhatikan. Nyoe lagi kan? Kadang tu salah tu aja. Nyang kuat. Barang siapa, laju keu nyan lom. Ha, laju keu. Barang siapa minum arak dan tuak di dalam dunia, diharamkan Allah Taala atasnya minum di dalam surga. Ya, ya. Rupanya minuman keras nyang tanyoe jieb inoe donya, singoh boh akhirat singoh, lam syeuruga na cit minuman nyan. Cuma hana mabök lé lagèe donya. Ya, jadi kan aku ngaji tu. Kali tadi kau mati. Ya. Berarti sesuatu nyang geupahala lé Allah dunia, nyoe kadang-kadang geupahala di akhirat nyoe. Contoh lagèe minuman keras. Ka jelas? Pak, ya, jelas tanya tu. Mana sidroe ureueng, kupiek lé lôn hana mabök, kupiek lé Bang Daman hana mabök, beutôi. Nyang laén siutôh droe teuk mabök beutôi, nyan kira mabök. Sidroe dua aneuk gadu, tahan tuboh, itu. Adak ibalek bina aki, pitah mabök jih. Tapi rata-rata ureueng nyang ka keunong ganja dan mungkin sehat lam badan, tetap meukatai nyoe padé, imam lah, ya, memang dia kacau lah. Budaya nyoe padé dua. Ayo, dua. Dia berarti ka lhèe boh dunia dia padé. Lôn peugah lé bak ureueng piep ganja, ureueng piep ganja, maka di sana lôn piep. Tiga ada ureueng nyan duduk lima dunia dia. Maka tu ubat na. Piep ganja, teka mulai na. Ka mulai ka play, ka laju jih, ka. Laju lagèe duduk lima dunia ka. Nyan dum tingkat ganja, apalagi tabé. Nyoe tabé nyoe cit hana, cit ureueng piep tabé nyan, inggah ureueng ka nyan. Cit play tu hana teupeu piep. Ya, man, sapu hana masalah dalam. Hana masalah, piep hana masalah. Tapi bang keunong nyan, sapu, ka hana masalah. Jadi saraf nyang beutôi-beutôi utoh. Ya. Jadi, pakon geupahala mata nyan bak teuma, karena meurusak saraf, ingatan ulèe nyang sehingga hana lé teuingat ibadat, hana teuingat Allah. Ya. Pada dasar jih, ie minuman keras nyan geupahala lé ureueng kan? Dudoe langsung geupahala keu ayat tentang innamal khamru wal maisir. Sesungguhnya minuman keras dan judi itu adalah haram. Maka, watèe kalon sahabat-sahabat Nabi lam seumayang lam keuadaan mabök, bahaya. Kata Nabi lam hadis, "Jangan engkau dekati tempat musala atau salat dalam keadaan mabuk." Mabök-mabök, seumayang, seumayang, ya? Dia bayang apa, ya? Kedua pun balik di yang di SPNT nah. Ataupun balik di sampai. Mati mana dia jak masalah? Kaum yang seumayang, kan? Ayat kena rukuk tu, kaum sujud. Ayat membaca Fatihah, dia rukuk tu. Nah, makanya ada tanda. Makanya bisa merusakkan pikiran dan badan tanyoe. Boleh pada penyakit, baiklah. Keluar orang yang minum arak dan minum tuak itu daripada kuburnya terlebih busuk daripada bangkai. Naudzubillah min dzalik. Watèe geubangkit lé Allah lam kubu, lam jeunat, lam alam kubu atau alam barzakh, bèe ureueng piep arak, nyak jieb arak dan piep, jieb tuak ataupun sejenisnya, nyoe leubeh busuk daripada bangkai-bangkai laén. Bèe. Nyoe. Aja lah. Wei nyan deungon beurah tu. Ya, bak tanyoe memang makan ni, wei nyan teulibat keunan. Tapi ka mulai nyoe. Ha, dia anggap habéh. Ini mah ka hana dikit nyan, tukang pengedar wei nyan nyoe. Malah suami isteri lakoe minum awak meukat nyan. Meukat habéh nyan. Suami isteri, adik kakak, hanya suami isteri, hanya saudara lain dan sebagainya dan sebagainya. Ayah dan anak, beukeumpik, hanya ngon pak le jih atau pak cik jih. Apa-apa nyan. Bahkan karena inan secara LP, rupiah menggiurkan inan, bak buet habéh. Menjanjikan di segi péng. Maka, ureueng, bagas that keunan teupeungaruh nyang mandum iman nyang tuboh. Insya Allah, meunyoe na iman lam tuboh, deungon na tajak beuet, na ileumèe agama, insya Allah, kamoe teulibat. Maka perhatikan, bina deungon peugah, mereka makna contoh, saudara. Mereka video, nyang kalon bèk hom. Keu ukoe bilang, lagèe nyan cit. Awal meurokok, oleh laju pih saja tu, dia meunyoe. Dan meurokok, bilang meurokok, dodok pih sabe. Bèk, bèk. Nah, ini kadang-kadang dia bilang meurokok. Aja payah lôn ada bilang meurokok. Awak nyang meurokok, rumoh meurokok ni tadi. Hana teupat udeb-udeb ka tom meurokok, habéh, habéh keubinan. Udeb bunoe, udeb udeb. Daripada meurokok rumoh pih meurokok, gak meurokok tu rumoh tu gak bakong je. Ataupun baju kan modal. Nah, nah, ini nak buka. Nah. Le, okey. Ada di dalam. Bèk meuglang, bèk peugah apa? Ha? Bèk, je bèk meuglang, bèk peugah. Apa lah glang, kan? Nyoe bahkan bak tanyoe mantong lagèe nyan keubeutulan hana. Nyoe kota-kota besar, Banda Aceh mantong ka ramé dah inong meurokok. Boh tuha, boh muda. Macam-macam boh meurokok. Peugah hareuem, peugah beutôi, peugah. Bah hana tabahas tu, kemudian, bèk gèt, bèk meurokok. Ya, beutôi. Karena lagèe nyan, ide mak nyoe lom dah. Bak beuharta. Bak dah. Ah, oh, jeuet tu, kok lé. Mak nyoe aku ada tu, kok lé ke beutôi jeuet lom. Ada tinggal, ada cantik, ada cantik, ada cantik. Mak nyoe ka beutôi kok jeuet dia. Minta bèk, kata lah. Kata bèk, bukok tu, aneuk bukok. Dia gadoh beungèh, ureueng tapeugah bèk bukok tu. Ada yang putih, kan, kita bawa. Wah, ini tak buka, belum ya. Peugah bèk minuman keras, tak peugah bukok. Ureueng inong bèk nyang bukok, ureueng inong pih sabé nyang bukok. Bukok ada dah. Ureueng inong pih sabé jinoe. Kadang-kadang tanpa dikit jinoe. Rot suntik. Ha, rot suntik. Dan suntik, dicoba keudeh lam darah. Sabé. Nyang leubeh dahsyat that ka keutagihan keucanduan ngon sabé, darah ipih nyang hana ka putôh sabé. Nyang hana lé nyang sabé, titi ngon ilèe, cukup darah. Ya, bah. Sebab darah nyan, ya, kawan. Nyang luka bak tuboh, parot, ureueng nyan cukup jai. Kakap droe jih. Tigo ikap-kap, duek ikap-kap, peue na. Oh, ina ikap-kap nyoe lakoe jih nyan. Beugagah lakoe nyoe sampai habéh banyoe. Hanya burung dia mudah habéh. Ubat dia geupot, tameh, geupot ujuk-ujuk tu. Ubat ikap-kap dia lakoe. Meurajuk ina nyang ikap-kap sampai, ikap lakoe. Nah, model lagèe nyan. Nyan kelainan dia. Antara dua kemungkinan. Bukan. Nyang keempat. Wah, tu pungo. Nanti nyang keempat. Kemudian, lanjut lom. Leubeh takeupi, buet habéh, leubeh buet bak bangké dan takeupi tempat arak itu digantungkan pada lehernya, bak takue geuikat. Minuman arak nyan, bak takue nyan. Watèe bangkét lam kubu nyan. Leubeh bak that keuneuk, watèe that khét that, inoe meugantung arak bak takue nyan. Minuman keras. Dan tua itu daripada kuburnya. Terlebih busuk daripada bangkai, dan tempat arak itu digantungkan pada lehernya. Nah, bak takue ikat. Dan mengikuti, ya, mengikut tempat minum itu pada tangannya. Ha, ikat lom. Mengikat tempat minum itu pada tangannya. Ya, tempat minum. Maksudnya, mok. Mok atau gelah, ikat pada roh. Dan bertubi, dipenuhkan antara kulitnya dan dagingnya itu beberapa ular. Oh Tuhan ya Allah, ipalét bak tuboh ureuëng nyang minum arak nyan, tuak atau sejenisnya lagée galek ataupun sabé, uleue. Ipalét ureuëng nyang jieb arak nyan dan beukeubiet kala cengking. Dan beukeubiet dipakaikan akan dua beukeunyoe kulit daripada api neraka. Kusut. Oh? Kasut. Ha. Daripada api neraka. Ha. Maka mendidihlah ia. Ju. Oh Tuhan, ya Allah. Dudu ka ju di lam apui neraka nyan, ka meubok-bok ju, baru geutamong kayôh lam ie meubok-bok nyan. Mendidihlah ia. Ha. Nyan buku nyan, nyan banmandum ada diperuntukkan itu ateueh ureuëng nyang jieb arak. Ya, mak. Dah pulang aku yang bagi, ya? Lagi tu. Mendidihlah ia daripada beutubik, apa? Keduanya, itu upak kepalanya. Utuh upak. Ju. Karena kau ju dah tu. Ha? Ha, tu'um that. Dan jadilah kuburnya itu satu lubang daripada lubang api neraka. Nah, hufrah niran itu, Pak. Sabab lubang daripada lubang neraka. Padahal dia serta dengan beutubik Fir'aun. Tu dapat Fir'aun mana-mana. Fir'aun dan Haman di dalam api neraka. Yang terlebih di bawah yang bernama Hawiyah. Jadi, dalam neraka Hawiyah yang ku. Jadi, bagi awak jieb arak, ureuëng jieb tuak, ureuëng beutubik, yang jieb minuman keras, ya, atau sejenis lagée ganja dan madak, ataupun beukeuh sabé, nyoe teungoh sapat ngon Fir'aun dan Haman di krah neraka. Nyang nan neraka nyan Hawiyah neraka. Peue nan neraka nyan? Neraka Hawiyah. Na'udzubillah min dzalik. Dan riwayat daripada Siti Aisyah radhiyallahu anha, peugah lé Siti Aisyah peurumoh Nabi, bahwasanya bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, peugah lé Nabi, barang siapa memberi minum atau makan akan orang yang minum arak dan tuak, atau nyang jok minuman, jok makanan keu ureuëng jieb arak ataupun jieb tuak, ataupun galek ataupun sabé, satu suap, saboh abu jok. Lôn tu peuminum, lôn tukang sabé, lôn cit peumaké, lôn memang beutôi-beutôi ka keucanduan deungon narkoba nyan. Meudeh ureuëng nyang jok keu lôn saboh ha jok. Hana lé. Seusuap nasi, satu suap daripada makanan. Ha, lepas tu, bu gitu. Nyoe dikeraskan Allah Taala atas tubuhnya beberapa ular. Ya, Pak. Nyoe ureuëng nyang jok makanan keu lôn nyoe, nyan teungoh geujok uleue, geujok uleue nyan. Enteuk mak ipah jok keu lôn. Nyan mak ipah keuneuk minta lôn keu. Nyan, dikerasi oleh Allah Taala atas tubuhnya beberapa ular dan kalajengking. Ha, menggigit mereka itu akan dia pada hari kiamat. Nyoe kon lôn tukang jieb minuman keras. Atau pih tabé lôn cit ka otomatis. Ureuëng nyang jok makanan keu ureuëng nyan. Keu ureuëng pih tabé. Keu lôn cit. Bak hadis laén cit Nabi pajoh makanan saboh meja ngon ureuëng jieb pih tabé. Makan satu hidangan makan. Ha. Itu jawab tadi. Nyoe lam lupuk nyoe na ureuëng pih galek nyoe atau pih jieb minuman keras. Nyoe pajoh deungon ri nyoe, nyoe han ri. Nyoe satu thom di rumah, nanti anak tu thom. Nyoe ka hana teubeutôi malam nyoe. Ha, macam tu dua kali. Tapi nyoe kata, oh, kuan nyan cit teuga adat. Nyan tu hanya pajoh bu ngon kuan. Lôn leubeh kuan tu. Man nyoe jok ukok, Abu? Ha? Nyoe jok ukok. Ikut tahu dia ukok. Ai keu nyang bagian nyan. Ada ukok, ada adungan, ada apa tu lah. Oh, ada. Nyoe makanan. Oh, makanan. Sesuap nasi. Satu suap makanan. Ukok itu makanan, eh? Kan kadang phon-phon jok ukok nyan, jok laén nyan. Peuék tingkat, jok kupi nyan, peuék jok ruti. Jok martabak lagèe martabak nyoe. Ha. Jok goreng pisang nyan, laju ék mi tek-tek jok. Mi tek-tek, laju jok bu. Ha? Bu goreng, mi bu langsung. Nyan jok bu laén jok. Sehingga nyoe aneuk gadih jok, jok lakoe jih, nyan ada. Nyoe bahaya. Tapi nyoe mantong beukeukalan lam minuman. Mantong beukeukalan lam piep sabé. Meunyoe ka coba ka piep, itu lain cerita. Kan tak ada. Adalah kan? Nyan salah-salah dua tu. Nyan meunyoe beukeukalan mantong lam piep sabé. Mantong beukeukalan ngon minuman, minuman keras. Nyoe minuman keras makna jih minuman nyang meumabôkkan. Bèk teubayang keu air batèe. Nyoe keuneuk puji minuman keras. Jadi keuneuk air batèe dah. Puji air batèe. Ya. Bèk. Nyan lagèe ureueng kulét manok. Jika ka geuku banaman kulét manok, cit nyambot. Geulakèe droe manok lom, tapi nyoe biasa beutôi ngon lom. Jok keudroe meulheueh toh keu banaman. Cit untuk kulét manok. Nyan toh hana keudroe banaman. Banaman. Nyan simat bajoe, sipèh keudroe, sama rata. Simat bajoe, sidang keudroe, siduek keudroe, sama rata. Nyang meusaté. Manok ai tanoh. Nyang bang tu kudo pula. Lagi aja. Saban. Saban. Ureueng pula ganja, bang pula ganja. Beudôh bang tuan di nyoe, ya koh ganja. Koh pun di ada. Beudôh tuan, ya bloe bang ya. Ya bloe ganja. Ya, macam bloe ni tuan, beudôh tuan bloe dulu. Ganja tuan kali ini tu. Beudôh tu, ada putih tu. Kubloe lom tu kutoke tu. Toke tu untuk pih. Nyan dipike ku toke tu lom desya tu. Nyoe beurantai jih. Dari bang, tuan, lôn, toke. Ureueng pula ganja, ureueng koh ganja, adé peubuet beujeuet keu ganja, ureueng bloe ganja, ureueng tukang bloe, lôn tukang bloe. Lôn tan kupéng, kujok keu toke lom. Hana kupéng cit lôn teuh, boh kujok mantong lé. Toke meudosa, lôn sama meunyoe. Jadi, imat banyak. Toke pula awak dua beca tu. Ha? Awak dua beca tu, beca, beca. Idok nyoe hana ipin. Oh, nyan. Desya awak dua, desya. Idok. Nyoe idok, dua bahan nyang cok jih. Ha, di contoh jih, i pelaku ipin lagèe nyan, sama jih. Tapi nyoe sekedar keu barang bukti dan bibit, ha, nyan, boleh cari mah. Untuk ganja boleh cari. Untuk mengamankan tersangka, ya. Ya, ya. Aku bina aku, kamoe jago di kamé, di rumah di kamé, boh lagi sama dia. Ya, boh ada ganja. Ya, sehingga aku teh pajoh di kamé nyan, 15 boh nya ada. Kuning dulu, dulu. Ya, kabuk aja. Dalam kupi dengke. Ya, lagi nanti. Oh ya, ada tu lain. Ya. Nama. Ma, pada ma dia mau tuan tu kalau tu apa jangan lain pada ma. Pada boleh kami yang sudah. Tapi ulôn ureueng putih, ureueng Iga putih, ureueng putih. Kalau tu mampu, jangan kena jam ni. Ini ada tepung, ada. Ladôm peugah, boh lam kupi nyan, ladôm peugah mantong bak dapur, ladôm hana iboh. Na, na mangat kupi nyan, na, ladôm. Jadi, asai ka jampu na nyan, boh lam kupi, lam makanan, lam tikaméng, lam macam. Oh, lam tang keurupuk tikaméng, tik kulét boh pineung mata, hikmat keurupuk. Kunci hati, tadi ka jadi, kunci sama kan? Lagèe tu, bèk beukitab masa dia takut kami bujur jih. Mana ada takut, kan ada takut. Ya, betul. Hanya kalau tak, belum bukti. Buku dah tinggi kerja. Cukup nak tujuan lain. Atau bawa kacang kacing. Ya, betul. Boleh tu bawa kacang kacing kan? Atau ada beri dia bagi. Bang, ujung-ujung, dalam kitab. Ada lama ya? Bagi ureueng nyang peuet sabé nyan, nyan sama dengan lagèe tajak agama. Na buleuen, na 22 bu buleuen. Nyan péng lôn, nyan péng bak tiga. Di, tateupeue mabök, asai kamoe bri, kamoe mita nyan. Oh, iya, ka. Nyan ka sama. Nyan lé ka. Bah, oh, dah, tateupeue. Ya, betul. Ka hana tateupeue mabök, mabök tateupeue, ya kan? Hana tateupeue mabök. Ya, peue na lom teuma. Oh, pari aja ti. Aneuk murit peue leubeh lawai peue? Makanya kiban lom. Nyoe lagèe kitab lapan. Maka lam tuh keunoe nyang peubuet nyan. Maka na nyoe ka berkenaan nyoe cerita lah sekilas. Maka berhati-hati ibu-ibu. Kaya gak malem, kaya ibi. Macam cara tak kena. Cara ibadah kan ada. Kan ada weweh dalam bilik mati. Seumayang di. Meukalon tu ibi. Ban tagoda tu nyoe, tak tagoda. Meugeuseumayang di lam peuet buya, ibi nyang kalon cara. Bayang, meuratéb, manusia bersisa karena manusia biasa berhajat pada toék-toék makanan. Watèe deuk dua baju bu, watèe sakét ék ngon ék, geuteubiet luwa ka toék, ka toék, geuteubiet lé seumayang, ka meureuwi. Bukan lé ibi nyan, hana baju bu, hana makan, hana minum. Mi geuteubiet, ya. Geutanyong teuk, "Syekh, watèe, watèe, hana teupeue nyan ibi. Idong na kuat toék, ilôn tuan na kuat toék. Ulôn tuan na kuat baju bu, na kuat ibi watèe ka. Droe hana neupiôh-piôh, hana neujibi, hana neubaju bu, hana neutoék, hana neutoék. Apakah di balik geurangan nyoe sampai ék lagèe uroe nyoe?" Beutôi-beutôi piôh beutôi, bunoe tuan Syekh nyoe. Jih tanyoe jeuet lagèe lôn harôh jeuet sampai lagèe lôn nyoe, sanggob lagèe nyan, ék tan toh lé, bu deuk tali ubajôh, deuk, grah tali kulipi, jih tapeugah desya lé leubeh dilèe. Bak keuh. Manusia bersisa nyoe manyak kon tam desya, lampu kon tam desya, cit gleh that. Lampu mata jeuet keu sidroe ulama, bahkan jeuet keu tingkat aulia. Lagèe nyan, lagèe nyan. Tapeubuet desya lé. Bunoe tapeubuet desya, buaya tu. Maknanya tataubat. Bak keuh. Lam taubat nyan keuh teubiet ie mata rôh darah tu. Ie mata darah rôh tu tabong. Teuingat keu desya. Lôn teuingat keu desya nyan tu, hana teuingat lé keu ék ngon ék. Hana duek-duek lé tu. Oh, teupike cewek dah. Mati banjara. Mana? Sidroe jak aju bak saboh restoran di Pak Babong, inan na sidroe bidang buka minuman. Oh, nyan teuk piléh droe antara lhèe. Peue neuzina, peue neupoh uroe, peue neujép barang. Nyang piléh lé droe, lé ustaz, lé dukun, lé teungku. Piléh dah peue, dah deungoe. Lheueh nyan teuk dak tamong lam bilik lôn ka tobat. Nyoe bak ucap. Teupike Syekh Farizal nyoe cit. Nyan ka lheueh. Teumakan deungon bujuk rayu daripada ibi bunoe. Beudôh singkat leutat tu jak bak restoran nyan. Duduek, hana peusan lom teuma. Duduek. Mati bak ulama cit jak. Peue ureueng laén lam restoran, teubiet duduek. Teukeujot. Masa Syekh Farizal ka tamong warong. Ka tamong bak restoran. Bak neupeuet keu tobat. Ya peue bunoe. Meuplu-plu tu, pengunjung mandum, aku mandum. Bubar. Terus pikir-pikir tu, inong jaga that, meuplu, peue dah deh. Kung dina lagi nyoe, alah deh. Minuman na, Pak Puji minuman tu, deh, mabuk tu dah ada. Teuki na, pada orang mabuk empat, teuki ka duduk di meja na. Kupabéh umu, kupoh aku sidroe ureueng kuto-kuto. Nyan pih aé that beumadé. Iban beutôi nyan. Maka dari dasar ka teumakan untuk rayu ni, alah bah pucok ngon biôk dosa macam hana tarék. Bah puji marah macam. Alah, ka batuk dah, beutôi dah. Nah, nyan mangat ka tobat, gampang ka tobat. Meunyoe kupoh gob cukup brat dosa. Meunyoe kujieb keu zina, raya that cit dosa. Bah kujieb teuma, geucok geupeugah, dosa teuma. Meutahu keu awak, meunyoe laén taplueng-plueng nyoe, kita nyang ka lam pu ka tueng. Jadi nyoe, tuboh lam gak, kujieb, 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 kujieb. Kujieb saboh, biasa mantong. Kujieb keudua, ka laju ka adu-adu rata dulu. Aman. Kujieb meukeulée, habéh na meulimong, dah boh baca na kujieb. Habéh. Aduh. Buta ni kubiroe kan? Laju rhot keubang, rhot keubang. Wilayah keubang. Mat bina keubang kan, ingét lagée ureueng tu, ingét meja. Nyan ban ramat kan. Nanti lagée ureueng tu, keubang tu ingét. Lagée ureueng tu yak tu. Nyan bak meudeh buet. Kalau maka hana geuturi droe itu, dan kalau bina nyang cukup tadi, pada hana tadi dah bina bukai, ka mabuk kan. Inong-inong tuha, inong adam, oh, pi, lagak itu. Ka huköm zina. Huköm zina nyan. Maka akhé pike meunan tu, akhé phon di luwa nikah, huköm zina kali inong nyan, oh, jok keu amboh, jok. Geucok ju balek ngon ikeue nyan di bunoe. Laju geutok inong nyan. Berarti dosa nyan geujieb arak atau minuman keras bunoe atau nyang meumabukkan bunoe, oh, nyang geumeuzina ngon inong inong, geupoh lom inong nyan. Berarti boh dosa imbas daripada satu perbuatan dosa itu minuman keras. Teuka lagèe ureueng nyang lakoe peumabuk juga lagèe, atau lakoe peumakai lagèe sabu-sabu. Pat nyang ka jih that? Pat nyang ka mangat lagèe depan hana? Pat ladôm teuk na ureueng teupeungaruh. Hai teuk kadang-kadang woe phon teuk, Avanza second biasa teuk, ka jih keu bandar laén. Woe keudua ka beutôi teuk, ka CRV. Atau sejenis Yaris ataupun nyan, beutôi pih moto-moto nyang jih lah beutôi pih. Nyan woe keu jalan ka Fortuner. Woe keu sibuleuen nyan, laju Pajero. Le Pajero, tingkat dong. Nyang paling ka Alphard. Jak bak guru jalan, atau pak apa dah hilang. Keulhèe Kasat Reskrim Narkoba. Keulhèe Pak Kasat jak. Pak Kasat tu ubit. Kapolres tentu. Tujuan jak jemput lakoe nyoe. Maka ternyata lakoe nyoe bandar narkoba. Ataupun bandar sabu. Ya, dia lalu ini tergoda dengan motor cukup mewah-mewah. Bloe motor nyan, ngon péng nyan. Tapuwoe keu peurumoh ngon aneuk teuh, tajok keu peurumoh, tajok keu aneuk. Peurumoh beuna até, aneuk tanyoe tai teupeu-teupeu meukasan lagi. Hék tapeubuet, habéh leumeh tapeubuet peubuet. Dasar hana geuh bak pajoh, ata dari péng narkoba. Maka narkoba itu bukan cuma merusak dia individu ureueng, tapi bahkan generasi jih tu. Maka Cina, negara komunis nyan, dan bukan Cina saja, tapi nama negara komunis yang paling awaknyan betul-betul berusaha untuk peureulèe jaga generasi umat Islam, terutama umat Islam yang ada di Indonesia. Maka yang paling le tamong sabu keunoe Indonesia dan Cina. Meumpat dengan sejarah muka dah. Maka watèe gubernur DKI lé Imad D Ahok, ya, Imad D Ahok, yaitu yang Cina dari Cina, ya, nyan dipeugah betul kepulauan reklamasi, ya, kepulauan Seribu itu. Ternyata dia hana teupeu. Maka oleh tokoh-tokoh Islam dia disorot. Hana pakai. Hana nyoe Nasrani di kafir. Bantu oleh Presiden Jokowi. Oleh Presiden didukung keberadaan kepemimpinan jih. Ternyata peugöt Kepulauan Seribu, yaitu pulau reklamasi nyan, dikirém idéh bubé raya beutôi nyoe, pipa, pipa raya-raya tabeh di nyoe. Untuk peugöt, untuk proyek-proyek nyan raya that di Kepulauan Seribu. Ternyata peue hasil investigasi beutôi pihak Indonesia. Ka teumé lam pipa dikirém dari Cina, sabu bubé raya. Okey, okey. Lam pipa. Pipa tu, pipa ie rasa tu atau cok minyeuk, sebab dalam ladang minyeuk nan di Kepulauan Seribu nyan. Mati itu. Dan Kepulauan Seribu, abang tu kapai Sriwijaya tu, Bang. Dari Cengkareng tu, pergi ke Pontianak, di Batam. Jadi Kepulauan Seribu lah. Dan pulau ni ada pulau, ada. Yang pulau reklamasi tu. Pulau nyan dipeugöt buatan. Dicok anoe, ditambak, tambak, tambak, tambak. Lagi pun Natuna dan sebagainya. Ternyata kirém nyan bahan baku nyan mandum dari Cina. Dari RRC, Republik Rakyat Cina. Pipa, pipa, lam pipa nyan diculok sabu. Nyan ban dipeugöt generasi umat Islam.